ci no yog muab rau lub ntsiab hais tias tau koob hmoov, tus uas tau koob hmoov yog nab npawb peb lawm, peb twb kawm ob zaj dhau los lawm. Mas kuv xav lawm hais tias peb ua neeg nyob ntiaj teb no mas peb puav leej ntshaw koob hmoov, yog tsis hais tus hlob tus yau tus laus tus hluas li, peb puav leej ntshaw koob hmoov. Peb nyob thaum ub mas peb txog ib lub tsiab peb caug mas peb rub cov laus tuaj pem toj mas peb ntxuav lawv ko taw thiab kom lawv foom koob hmoov rau peb. Thaum muaj ib tug laus tuag los peb mus pe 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 pe, peb xav tau koob hmoov. Xyov xyov me tub me nyuam mas pe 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 qhov muag li tas los thov koob hmoov xwb, yog puas yog? Mas koob hmoov yog ib yam peb yeej tsis pom hais tias yuav ntws li cas los, lossis yuav los li cas los peb yeej tsis paub li, tab sis peb yeej ua kawg txuj kawg ci kom tau koob hmoov. Tab sis thaum lawv ho ntiav peb mus ib txoj hauj lwm ntawm company los sib ho tau nyiaj no mas muaj ib txhia ho tsis xav tau koob hmoov lawm. Ua me ntsis xwb mas hais tias mob ko taw, mob tes, ua nkees dhau lawm, ua tsis tau txoj hauj lwm no. Peb rov qab los nyob hauv tsev xwb, koob hmoov yuav los tau li cas? Moo nrov muab moo tua thiab tsis mus hauj lwm thiab ces koob hmoov yuav ua cas? Koob hmoov kawg khiav xwb las. Yog koob hmoov yuav pab yus, yuav tsum pab koob hmoov thiab. Vajtswv txoj lus hais tias tus tau koob hmoov yog tus zoo li cas? Peb twb kawm los lawm. Mas qhov no qhia txog cov ntseeg tus yam ntxwv nyob hauv ntiaj teb no hais tias yog peb yuav mus ua Vajtswv haiv neeg, peb yuav mus nyob ntuj ceeb tsheej thiab Tswv Yexus yuav ncaim peb mus, peb yuav ua li cas? Txoj koob hmoov uas Vajtswv foom lossis Tswv Yexus hais no thiaj yuav los nrog peb nyob, peb thiaj yuav ua tus ntseeg ruaj khov tau rau yav tom ntej. Mas rau qhov lub ntiaj teb no muaj ntau txoj koob hmoov peb yeej tsis paub tias txoj twg zoo txoj twg phem. Yog li ntawd Vajtswv txoj lus nyob qhov no, peb saib tim no, mas kuv muab sau lus Amelikas xwb tab sis nej muaj Vajtswv txoj lus no yog peb nthuav mus ua ke, peb nyeem ua lus Hmoob tso peb mam mus kawm ua ke. Nej muaj Vajtswv txoj lus yog peb nthuav nyob rau hauv Mathais tshooj 5 nqe 9 mus txog rau nqe 12. Nim no peb cov ntseeg los ntseeg Vajtswv ces peb tsis tshua xav, peb tsis ntshaw tej koob hmoov hauv ntiaj teb no tab sis peb ntshaw txoj koob hmoov los ntawm Vajtswv. Ok, nyob hauv no Vajtswv txoj lus hais tias tus ua rau neeg nyob sib haum, tus ntawd tau koob hmoov. Vajtswv yuav hu hais tias nws yog Vajtswv me nyuam. Nqe 10, tus uas raug luag tsim txom vim nws ua raws li Vajtswv lub siab nyiam, tus ntawd tau koob hmoov. Vajtswv twb los kav nws lub siab lawm. Nqe 11 thiab 12 hais li no, thaum luag ua saib tsis taus nej, tsim txom nej thiab hais nej plig vim nej yog kuv cov thwj tim, thaum ntawd nej yuav tau koob hmoov. Nej cia li zoo siab rau qhov Vajtswv twb npaj nqi zog ntau kawg cia rau nej puag saum ceeb tsheej lawm. Thaum ub twb muaj neeg tsim txom cov neeg cev Vajtswv lus ib yam nkaus li no lawm thiab. Peb sawv daws peb sawv ntsug yom, peb thov Vajtswv tso, peb mam kawm Vajtswv txoj lus ua ke. Vajtswv yog peb leej txiv uas koj tsaug, koj yog tus Tswv uas tsim ntuj tsim teb, yog tus pub peb los ua neeg hauv ntiaj teb no, koj yog tus npaj tej koob hmoov rau peb. Tab sis qhov koob hmoov tshwj xeeb tshaj plaws koj hais tias yuav tsum ua li tej lus uas koj qhia tseg, mas thiaj yog tus tau koob hmoov thiab yam koj npaj peb thiaj yuav tau. Tej koj yuav muab pub rau peb yog tej uas koj qhia tias ua li no ces tau li no, peb coj li no ces tau li no. Yog peb hwm koj thiab peb ua raws li ntawd tiag ces koj yuav npaj yam uas zoo rau peb yav tom ntej. Qhov ntawd yog koj qhia tias peb yog cov twb ciaj sia lawm, peb yuav tau tej uas koj qhia ntawd rau peb ntag yog peb ua. Thov koj foom koob hmoov rau zaj lus hnub no kom peb to taub thiab me nyuam tus hais kom peb yuav piav rau peb to taub los ntawm koj tus Ntsuj Plig uas tus coj. Peb thov ntawm Tswv Yexus koj lub npe zoo, Amees. Thiab caw peb sawv daws zaum tau. Li puas tas kuv hais ntawd, koob hmoov yog ib yam uas peb niaj hnub nrhiav hauv ntiaj teb no. Peb tsis nco qab los nrhiav Vajtswv txoj koob hmoov, Vajtswv hais tias ua li no ces yuav tau li no, ua li no yuav tau li no. Tab sis peb mus khwv lub ntiaj teb, peb mus nrhiav hauv lub ntiaj teb no, peb nrhiav kawg dag kawg zog no las yog. Ces txog thaum kawg yus tsis muaj zog lawm ces yus mam li ho los nrhiav Vajtswv. Thaum ntawd yog thaum twb tsis zoo siv lawm. Ces yog li no peb yuav tsum nrhiav li hnub nim no thaum peb tseem hluas no ntag, thaum nej tseem hluas thiab kuv tseem hluas no ntag, peb nrhiav txoj koob hmoov no seb Vajtswv hais li cas. Mas nyob qhov no Vajtswv hais tias tus uas ua rau lwm leej lwm tus nyob sib haum xeeb tus ntawd tau koob hmoov no las yog. Tus uas ua rau lwm tus nyob sib haum xeeb tau koob hmoov. Mas hais li no nyob rau hauv kev txhais, yog koj yuav hais txhais txog tus uas nyob ua rau lwm tus nyob hauv xeeb lossis lwm tus muaj kev thaj yeeb, tus ntawd tau koob hmoov hais tias tsis yog tus uas nws nyiam txoj kev thaj yeeb xwb es txawm tau koob hmoov, tsis yog tus ntawd. Muaj ib txhia mas lawv nyiam nyob hauv xeeb nyob twj ywm, tsis thaj plaub tsis thaj ntug, cov no yeej zoo lawm tab sis tsis tau txhais hais tias qhov ntawd nws twb tau koob hmoov lawm, tsis yog li ntawd. Tsis tas li ntawd xwb, tus uas neeg ho nyiam kev thaj yeeb, nyiam hauv xeeb los tsis yog koob hmoov thiab. Mas kuv muab sau los kas tias not a peaceful or love peace, tsis yog tus neeg zoo li ntawd. But for a person who create peace, make peace between another person. Yog tus uas nws nrhiav kev haum xeeb nrog lwm leej lwm tus thiab muab txoj kev haum xeeb ua kom nyob nruab nrab ntawm nws thiab lwm leej lwm tus, tus ntawd thiaj yog tus Vajtswv hais nyob rau hauv Mathais tshooj 5 nqe 9 ntawd. Mas ntau zaus peb nyiam kev thaj yeeb, peb nyiam nyob nyab xeeb, peb nyiam nyob tsis thaj plaub tsis thaj ntug, Vajtswv txoj lus tsis tau qhia tias peb tau koob hmoov. Tab sis Vajtswv xav pom hais tias kom peb yuav tsum tsis txhob yog tus nyiam li ntawd xwb, tab sis peb yog tus ua kom muaj kev haum xeeb, muaj kev haum xeeb, muaj kev sib hlub, muaj kev sib raug zoo, tus ntawd Vajtswv thiaj suav tias yog tus tau koob hmoov thiab Vajtswv thiaj muab qhov koob hmoov ntawd rau nws. Vajtswv thiaj li hu nws tias nws yog Vajtswv tus tub lossis tus ntxhais lossis tus me nyuam. Rau qhov peb pom hais tias Tswv Yexus los hauv ntiaj teb no mas Tswv Yexus ua dab tsi? Tswv Yexus los tuag saum ntoo khaub lig los coj peb mus nrog Vajtswv sib raug zoo, los nrhiav qhov peacemaker, los ua tus peacemaker rau peb kom peb muaj kev thaj yeeb, muaj kev haum xeeb nrog Vajtswv tsis muaj teeb meem li. Ces yog peb saib Tswv Yexus mas Tswv Yexus tsis yog nyiam kev thaj yeeb, tsis yog hlub kev thaj yeeb, tsis yog hlub qhov kev haum xeeb ntawd, tab sis los nrhiav kev haum xeeb rau neeg thiab Vajtswv, los tuag ua tus nruab nrab, los nyob nruab nrab, los ua tus uas xyab tes xyab taw rau neeg tua kom neeg mus cuag Vajtswv tau. Qhov ntawd yog peacemaker, yog tus uas nrhiav kev haum xeeb rau lub ntiaj teb no thiab Vajtswv. Ces peb saib tus yam ntxwv no peb yuav tsum ua ib yam nkaus li ntawd. Qhov ntawd yog nyob rau hauv Vajtswv txoj lus ntxiv mus thiab mas hais li no nyob rau hauv, yog peb saib nyob rau hauv Efexus tshooj 6 nqe 14 15 mas hais txog ob yam tseem ceeb nyob rau hauv txog peace, hais txog txoj kev haum xeeb no hais tias, nej yuav tsum npaj tos cia li muab tej lus tseeb los ua siv sia, muab kev ncaj ncees los ua daim hlau npog hauv siab, thiab nej yuav tsum muaj lub siab kub lug qhia txoj moo zoo uas hais txog txoj kev haum xeeb los ua kaum rau. Ces nyob hauv Vajtswv txoj lus no hais tias tus tau koob hmoov mas ib yog tus uas muab tej lus tseeb coj los ua daim npog hauv siab, npog yus lub plawv, npog lub plawv. Lus Amelikas mas lawv hais txog lub plawv tab sis lus Hmoob ces hais txog lub siab peb cov to taub. Ces yuav tsum muaj Vajtswv tej lus tseeb los ua daim npog hauv siab xwb mas peb thiaj tsis raug tej xib xub uas dag, tej xib xub uas dab ntxwg nyoog tua tuaj uas yog hluav taws ntawd tuaj ntsia tau peb. Tsis tas li ntawd xwb, qhov hais tias kev haum xeeb no nyob qhov twg? Yog txoj moo zoo ntag, yog txhais khau thiab uas peb rau, yog txhais khau uas peb rau peb mus qhia txoj moo zoo ntawd yog kev haum xeeb no lawv Vajtswv hais. Ces kev haum xeeb yog dab tsi? Yog txoj moo zoo xwb. Txoj moo zoo ntawd los qhov twg los? Los ntawm Yexus Khetos tus tuag saum ntoo khaub lig. Yog vim li cas Vajtswv thiaj xa Yexus los hauv ntiaj teb no? Yog los qhia txoj moo zoo kom peb dim txim thiab peb mus cuag tau Vajtswv thiab muaj kev haum xeeb rau Vajtswv xwb. Kev haum xeeb nyob ntawm Tswv Yexus. Yog li txoj kev haum xeeb no thiaj yog ib yam uas tseem ceeb hais tias tus uas peacemaker, tus uas nrhiav tau txoj kev haum xeeb no rau lwm leej lwm tus thiab nws lossis rau ntawm Vajtswv uas yog tus Tswv tiag tiag, nws nrhiav tau txoj kev haum xeeb no nrog Vajtswv ces tus ntawd yog tus Vajtswv hu hais tias nws yog Vajtswv tus me nyuam, Vajtswv tus tub lossis Vajtswv tus ntxhais no lauj. Ces tej no yog tej yam uas tseem ceeb peb hais txog tus peacemaker no yog tus coj li ntawd. Ok, so yog li ntawd peb yuav tsum siv Tswv Yexus tus yam ntxwv los mus ua qhov peacemaker no. Es tsis txhob ua tus hais tias kuv li kuv nyiam nyiam kev thaj yeeb xwb no xwb, tsis yog. Hlub hlub kev haum xeeb xwb, tsis yog. Tab sis peb yuav tsum yog tus uas xa txoj moo zoo mus qhia kom neeg nyob haum xeeb nrog Vajtswv thiab nrog Vajtswv sib raug zoo. Qhov ntawd thiaj yog kev haum xeeb tseeb, peb thiaj dhau tau mus Vajtswv cov me nyuam, rau qhov Vajtswv qhov koob hmoov yuav pub rau tus no yog Vajtswv yuav hu nws hais tias tus me tub los tus me ntxhais. Yog peb yog Vajtswv tus tub tus ntxhais lawm ces zoo tshaj plaws li. Li peb twb hais tas los hais thiab, peb yeej xav mus ua huab tais tub thiab peb xav mus ua huab tais ntxhais xwb, rau qhov luag muaj noj muaj haus muaj nyiaj ntau heev li. Tab sis vim peb tsis yog yug rau tsev neeg huab tais, peb yug rau yus niam yus txiv txom nyem peb thiaj tau khwv. Mas peb niaj hnub pom luag tso TV tawm mas huab tais Askiv tej me tub me nyuam yug mas neeg mas qhuas thoob ntuj li. Ces peb sawv daws yeej xav ua tus ntawd, tab sis tus ntawd tsis yog tus tau koob hmoov thiab no lawm Vajtswv hais. Ces yog li peb ua Vajtswv tus me nyuam tseem zoo tshaj tus uas tau hauv ntiaj teb no. Ces yog li no qhov no Vajtswv txoj lus qhia no hais tias peacemaker yog tau ua Vajtswv tus tub tus ntxhais tus me nyuam. Ces peb nco ntsoov qhov ntawd, thawj lub ntsiab yog qhov ntawd. Nyob rau 1 Kauleethaus tshooj 14 nqe 33 ntawd mas hais txog hais tias, those who resemble God or who manifest a spirit like His, He is the author of peace. Cov tib neeg uas lawv ua raws li Vajtswv lub siab nyiam thiab cov tib neeg uas lawv ua li Vajtswv tus Ntsuj Plig coj lawv ua mas cov tib neeg ntawd yog tus Tswv uas ntawm txoj kev haum xeeb cov me nyuam ntag no lawm yog hais tias lawv yog tus ntawd ntag no. He is the author of peace, yog tus Tswv ntawm txoj kev haum xeeb ntag no. Yog lawv ua li ntawd na. Ces yog ntawd nyob hauv 1 Kauleethaus thiaj li refer peb mus rau qhov kev haum xeeb ntawm no, ntawm tshooj 14 nqe 33 hais tias, rau qhov Vajtswv yeej tsis pub peb ua dog ua dig, nws xav kom peb ua raws kab raws kev txhua qhov uas coj neeg tuaj txoom ua ke, ua kom muaj chaw mus, ua kom muaj chaw txawb chaw tsau, ua kom yog li Vajtswv lub hom phiaj thiab tsis txhob ua dog ua dig. Rau qhov Vajtswv tsis yog tus ua dog ua dig, Vajtswv tsis yog tus uas lam tau lam ua, Vajtswv yog tus ua tiag tiag, Vajtswv thiaj li tso Yexus Khetos los tuag saum ntoo khaub lig tiag tiag txhiv peb lub txim. Peb yeej xav tsis tau peb ib tug me nyuam twg mus tuag theej ib tug neeg twg hauv lwm qhov chaw li os. Tab sis Vajtswv xa tau Vajtswv Leej Tub los tuag txhiv peb, qhia tau tias peb muaj nqis tshaj plaws rau Vajtswv. Ces qhov no yog ib qho hais tias Vajtswv tsis xav kom peb ua dog ua dig es lam tau lam ua thiab lam tau lam hais thiab lam tau lam ntseeg, tsis muaj qhov ntawd na. Ces yog li qhov no thiaj yog ib qho tseem ceeb rau peb hais tias peb tsis txhob ua tus nyiam kev haum xeeb xwb, tab sis peb yuav tsum yog tus uas tsim kev haum xeeb kom muaj nyob hauv lub ntiaj teb no nrog lwm tus uas tsis tau ntseeg. Tsim kev haum xeeb, xa txoj moo zoo, yog qhia kom neeg los nrog Vajtswv sib haum xeeb na. Ces qhov ntawd thiaj yog qhov tias tau qhov koob hmoov yog Vajtswv tus me nyuam. Zaum no peb mus rau lub ntsiab thib ob hais tias, nyob rau ntawm nqe 10 mas hais tias tus uas raug luag tsim txom vim nws ua raws li Vajtswv lub siab nyiam, tus ntawd tau koob hmoov, Vajtswv twb los kav nws lub siab lawm. Leej twg twb raug tsim txom lawm na, no yog tus uas raug luag tsim txom es yog tus uas ua li Vajtswv lub siab nyiam mam raug tsim txom na, tus no thiaj yog tus tau koob hmoov. Tab sis tus uas yus mus ua yus uas yus raug tsim txom, tsis yog tau Vajtswv koob hmoov. Tab sis qhov ntawd yog qhov consequence li Meskas hais, yus qhov teeb meem uas yus mus raug. Tab sis yog koj mus ua Vajtswv tes hauj lwm, koj mus qhia txoj moo zoo, koj mus qhia txog Yexus Khetos tus no, es koj raug ntaus, raug khi, raug cuab, raug cem, raug hais, ces koj tau koob hmoov ntag. Vajtswv yog tus Tswv ciaj sia, yog tus Tswv muaj hwj chim, nws yeej ntsia ntsoov koj tes hauj lwm hauv ntiaj teb no kom ua. Es yog lawv hu koj ib qho tsis zoo lawm, lawv thuam koj mus rau, los rau Yexus Khetos txoj moo zoo uas Yexus los ces koj tau koob hmoov ntag no lawm yog. Vajtswv twb los kav nws lub siab lawm. Nyob rau hauv lus Askiv mas hais tias, nws ho hais tias, for theirs is the kingdom of heaven. Lawv twb tau qhov Vajtswv lub teb chaws npaj, lossis Vajtswv lub teb chaws twb los nyob ze lawv, twb los nyob hauv lawv lub siab. Qhov Vajtswv los kav lawv lub siab yog lawv muaj zoo li ntawd. Lawv raug persecute los ntawm txoj kev ncaj ncees. So yog li ntawd peb puas tau muaj kev ncaj ncees nrog luag leej twg thuam? Los peb twb kawm los lawm tias txoj kev ncaj ncees ntawd tsuas yog tus uas ntseeg Yexus Khetos mas thiaj li ua tau txoj kev ncaj ncees ntawd xwb, thiab Vajtswv yog txoj kev ncaj ncees ntawd. Tsis muaj ib tug neeg twg hauv ntiaj teb no yuav ncaj ncees li. Tsuas yog Vajtswv tib leeg thiaj ncaj ncees xwb. Peb thiaj li hais lawm hais tias txawm yog neeg nrhiav tsis tau ntiaj teb no neeg thiaj hu Vajtswv hais tias ntuj, koj thiaj ncaj ncees xwb. Thaum neeg muab tsis tau kev ncaj ncees rau neeg lawm ces kawg mus hais ntuj hais teb lawm xwb, kawm av thiab thov ntuj pab los yog kev ncaj ncees xwb. Rau Vajtswv thiaj yog txoj kev ncaj ncees xwb. Ces yog li no, tus uas nws raug tsim txom vim rau qhov nws nrhiav txoj kev ncaj ncees, vim nws qhia txoj kev ncaj ncees, vim nws qhia txog tus Tswv uas ncaj ncees, ces tus ntawd los Vajtswv hais tias tus no los yog tus ua kuv tes hauj lwm, ces kuv twb los kav lawv lub siab lawm thiab lub ntuj ceeb tsheej yog lawv li lawm ntag. Lawv muab lub ntuj ceeb tsheej coj los ua qhov khoom plig rau tus zoo ntawd. Nim no peb tsis tau to taub tias ntuj ceeb tsheej yog dab tsi tiag tiag, tab sis ib hnub peb yuav mus pom. Peb cov no puav leej nyiam mus ua si, tsis hais kuv tsis hais nej. Peb yeej xav mus nyob tej qhov chaw zoo zoo nkauj, peb yeej xav mus zaum tej lub rooj zoo zoo nkauj, peb yeej xav mus caij lub nyoob hoom uas ya zoo thiab tsis theev li, peb yeej xav nyob lub tsev uas zoo zoo, thiab peb yeej xav mus pom tej thaj chaw uas luag ua zoo zoo es yus yeej nyob kaj siab lug xwb. Yog nyob teb chaws Nplog thiab nyob teb chaws Thaib no ces peb xav nce tej lub roob siab siab es cua tuaj laj ntxiag es yus nyob saud mas tsis kho siab li, lossis haj yam kho siab mus nyob saud mas xav hais kwv txhiaj thiab xav quaj. Mas peb xav nrhiav tej qhov chaw zoo zoo li ntawd, tab sis ntuj ceeb tsheej mas tseem zoo tshaj tej ntawd xwb. Thaum peb sawv daws puav leej paub los peb cov ntseeg na hais tias ntuj ceeb tsheej pua nyiaj pua kub xwb na, tsis yog pua av li ntiaj teb no, pua kas pev li peb tej tsev no. Tab sis luag muab nyiaj muab kub coj los pua xwb, es li ntawd tsis ntshaw nyiaj tsis ntshaw kub lawm, mus tsuj kub li peb hais lawm xwb. Tab sis tej no tsis muaj leej twg mus txog los ces hais los yeej tsis muaj neeg ntseeg. Tab sis yog Vajtswv yog tus tseeb, Vajtswv yog tus ua tau tej no, yog ua li cas peb thiaj tsis ntseeg? Vajtswv tsim lub nyuag ntiaj teb no rau peb nyob los laus li no xwb, peb twb tsis xav ncaim lub ntiaj teb, tsis xav ncaim tej me tub me nyuam, tsis xav ncaim tej uas peb muaj nyob hauv ntiaj teb no li na. Yog li ntawd Vajtswv lub teb chaws thiaj yuav cas tsis zoo. Ces yog li ntawd cov uas raug tsim txom nrhiav txoj kev ncaj ncees ntawm no thiab qhia txoj kev ncaj ncees thiab ua txoj kev ncaj ncees ntawm no, yeej yog tau Vajtswv lub ntuj ceeb tsheej lawm tiag tiag li. Vajtswv yeej tsis pub nws dim li ntag na, nws yeej yuav mus txog xwb xwb li os. Lwm yam mas Vajtswv pub nws dim, tab sis lub ntuj ceeb tsheej Vajtswv tsis pub nws dim, Vajtswv coj nws mus kom txog xwb no. Muaj ib txhia mas tseem ntshai thiab, yog tsis pub yus dim mas ntshai dhau thiab lauj. Yog lawv ntes koj mus kaw nram nkuaj mas ntshai tiag lauj, xav kom yus dim xwb, tab sis yog coj yus mus kom txog ntuj ceeb tsheej mas peb cov no yeej tsis ntshai li. Vajtswv tsis pub yus dim mas yuav haj yam amees xwb. Ces qhov ntawd yog lub ntsiab thib ob hais tias peb nco ntsoov hais tias peb yog tus ntseeg lawm, ces Vajtswv hais tias tus tau koob hmoov yog tus uas raug tsim txom, raug thuam vim rau qhov nws nrhiav txoj kev ncaj ncees, tes hauj lwm ncaj ncees pub rau lub ntiaj teb ntawm no thiab qhia txoj kev ncaj ncees uas yog Yexus Khetos ntag. Ces mus rau number, mus rau nqe 11, nqe 11 thiab nqe 12 no mas yuav nyob ua ke. Hais tias lus Amelikas tias blessed are you who they revile and persecute and say all kinds of evil against you falsely for my sake. Rau Tswv Yexus ntag no yog rejoice and be exceedingly glad, for great is your reward in heaven, for so they persecute the prophet who were before you. Qhov no yog kev txhawb zog, ces lus Hmoob hais li no, nej muaj nyeem rau peb mam li kawm. Lus Hmoob hais tias thaum luag ua saib tsis taus nej, tsim txom nej thiab hais nej plig vim nej yog cov thwj tim, thaum ntawd nej yuav tau koob hmoov. Nej cia li zoo siab rau qhov Vajtswv twb npaj nqi zog ntau kawg cia rau nej puag saum ceeb tsheej lawm. Thaum ub twb muaj neeg tsim txom cov neeg cev Vajtswv lus ib yam nkaus li no los lawm. Ces yog li no qhov no thiaj yog qhov qhia rau peb hais tias thaum peb los ua tus ntseeg na, thaum peb nkag kiag peb lees Yexus tias hnub no kuv lees koj ua tus Tswv cawm seej lawm, thov koj los nyob hauv kuv lub neej kav kuv lub siab thiab coj kuv lub neej los yav tom ntej. Ces thaum peb lees li ntawd tag ces peb txawm ua kev cai raus dej. Peb ua kev cai raus dej ces xib hwb nug hais tias koj puas ntseeg hais tias Yexus yog koj tus Tswv? Yes, kuv ntseeg no na yog. Koj puas paub hais tias Yexus yog leej twg? Paub, Yexus yog leej twg, kuv tus Cawmseej thiab yog tus uas theej kuv lub txhoj no ces xwb mam muab koj pib ceeb rau dej no. Ces zaum no thaum peb dhau li no lawm ces yog thaum uas peb los mus ua tus ntseeg lawm tiag tiag. Ces thaum no lauj yog thaum hais tias yog peb tiv qees, peb ua tiag tiag, es peb raug thuam persecute, revile, ua phem ua tsis zoo, thuam hais lus tsis zoo, hais peb plig, tej no yog tej uas peb yuav tau dab tsi no yog hais tej yam uas ntsws peb, es hais phem rau peb los ntawm qhov peb ntseeg. For my sake no mas hais tias rau Yexus tes hauj lwm uas peb ua. Ces tus ntawd yog tus dab tsi? Cia li zoo siab no, 12 na, rejoice, cia li zoo siab thiab cia li kaj siab lug, exceedingly glad, cia li txaus siab hlo txais tej ntawd, rau qhov koj tes khoom plig nyob ntuj ceeb tsheej mas ntau kawg nkaus li lawm, es kom koj cia li zoo siab. Ces yog li no, persecute yog ib yam uas Vajtswv hlub Vajtswv cov tib neeg uas hwm Vajtswv thiab ua li Vajtswv lub siab nyiam es raug tsim txom. Li puas tas koj yog peb nyob nyob peb lam mus thab neeg, neeg muab peb pe xwb ces tsis yog peb ua Vajtswv hauj lwm. Tab sis yog peb mus nrhiav kev ncaj ncees, peb mus ua peacemaker, peb mus ua neeg txo hwj chim, qhia txoj moo zoo, thiab peb ua neeg nyob mloom mlob rau ntawm Vajtswv lub xub ntiag, yes, Vajtswv yuav foom koob hmoov rau peb, Vajtswv yuav nrog peb thiab Vajtswv yuav muab khoom plig ntau kawg nkaus nyob ntuj ceeb tsheej rau peb. Yog li no qhov no thiaj yog li ntawd peb mus saib lo lus persecute mas hais li no, hais tias qhov ib, kev uas yus raug sim, raug tsim txom, raug thuam, raug hais ntawd zoo rau yus. Yog leej twg ntseeg Vajtswv es tom qab peb ces raus dej lees Yexus thiab nws hais tim ntsej tim muag rau ntawm pawg ntseeg hais tias hnub no mus kuv yog Yexus tus me nyuam lawm, qhov ntawd nws lees hais tias nws yuav ua li Vajtswv txoj lus qhia. Yog nws ua li Vajtswv txoj lus qhia nws raug tsim txom raug thuam no ces hais tias zoo rau nws. Yog hais tias nws paub hais tias tej ntawd yog tej uas nws ua rau Yexus nws raug no ces zoo rau nws heev li. Ib qhov zoo rau nws yog yuav ua rau nws tshem nws lub qhov muag tawm tau ntawm tej khoom uas deev siab hauv ntiaj teb no. Nws paub hais tias nws nyob tsis tau hauv lub ntiaj teb no, tej ntawd yog tej kev dag ntxias, tej ntawd yog kev yuav los ua kom nws txoj sia tu hauv lub ntiaj teb no xwb, ces nws yuav tshem tau nws ob lub qhov muag tawm hauv lub ntiaj teb no mus, rau hauv lub ntiaj teb no neeg txawj neeg ntse coob coob lawm ua tau ntau tsav ntau yam no yog saib tsis dhuav li. Tej no peb saib lub ntiaj teb saib tsis dhuav li na yog. Luag niaj hnub tsim tej yam tshiab tawm tuaj ntxias tib neeg lub siab lub ntsws kom puas tag thau lais li. Niam pom los niam nyiam, txiv pom los txiv ntshaw li ntag, nyias mus nyias li ntag. Muaj tej no tib si me tub me nyuam los nyiam tej ntawd li lawm thiab, ua rau yus tsev neeg muaj teeb meem, ib leeg tsis mloog ib leeg hais, ib leeg rhuav tshem ib leeg lub neej kom tau yam ntawd li. Ces yog li no qhov no thiaj li qhia rau peb hais tias yog thaum peb ua Vajtswv tes hauj lwm, peb ua ib tug lees yuav Tswv Yexus lawm, peb ua Tswv Yexus tes hauj lwm peb raug tsim txom ces qhov ntawd qhia rau peb tias peb tau koob hmoov rau qhov peb tshem tau peb ob lub qhov muag tawm hauv lub ntiaj teb no, niaj hnub ntsia ntsoov Tswv Yexus. Qhov ob, qhov zoo rau peb na, yog yuav ua rau peb paub hais tias tej txuj ci uas neeg ua hauv ntiaj teb no tsis muaj nuj nqis rau peb lawm. Cov uas raug tsim txom hnyav hnyav mas cov ntawd lawv paub hais tias tej txuj ci hauv ntiaj teb no tsis muaj nqis rau yus, rau qhov yus lub cev nyob hauv ntiaj teb no nyob tsis tau ntev ne yom, puas yog? Peb nyob ntev kawg los 120 xyoo xwb ces tuag lawm ntag. Tsis muaj ib tug nyob dhau 120 xyoo li. Nyob laus zog 70 80 xyoo xwb ces peb yeej txom nyem kawg li lawm, ua tsis tau noj tsis tau haus li lawm. Ces yog li no, tej no yog tej uas ua rau lub hnub nyoog luv zuj zus xwb. Ces neeg nyob ntiaj teb no ua tej txuj ci tseem ceeb zuj zus tuaj li lawm. Lawv muaj tswv yim uas ntau tsav ntau yam los mus kho neeg kom neeg yuav nyob ntev, muaj sia nyob ntev. Yog tsis tau, yog hais tias yog nom tswv tseem pom zoo thiab mas ntshe lawv tseem muab yus coj mus ua dua ib tug neeg tshiab thiab. Luag niaj hnub no luag niaj hnub khub khuab li ntawd es muab koj tej roj tej ntshav lossis koj tej nqaij no coj mus ua dua ib tug neeg zoo nkaus li koj es koj tuag no ces tus ntawd ho sawv los. Luag xav ua li ntawd. Tab sis tej no no ces Vajtswv lub hom phiaj tsis pub neeg ua. Luag ua txog qhab npaum li ntawd lawm, luag thiaj tsis tau ceev faj. Yog tus ntawd ces poob ntuj taw xwb mus. Twb yog neeg ua tej no Vajtswv thiaj muab lub ntiaj teb no rhuav, Vajtswv thiaj tias kom ceev faj. Ces yog li ntawd, yog thaum peb raug tsim txom, raug thuam, raug hais lus phem vim rau qhov peb yog tus ntseeg lees Yexus ua peb tus Cawmseej thiab peb ua Yexus tes hauj lwm, peb raug ces Vajtswv txoj lus no hais tias cia li zoo siab, rau qhov Vajtswv npaj ntau heev koj tej khoom plig los koj rau ntiaj teb no nyob ntuj ceeb tsheej koj yuav mus sib tsis tau. Tej ntawd yog tej li ntawd. Ces yog li no, qhov thib peb uas ua rau peb tau qhov koob hmoov ntawd los ntawm lo lus uas Tswv Yexus qhia rau peb ntawm no hais tias peb raug thuam, raug tsim txom los yog li ntawm no, yuav ua rau nej txoj kev ntseeg muaj zog. Yuav ua rau nej txoj kev ntseeg no muaj zog dua qub tuaj, khov dua qub tuaj. Tsis muaj leej twg yuav ntxias tau nej ntxiv lawm. Qhov thib plaub, yog ua rau muaj siab rau ntseeg thiab nrhiav Vajtswv lub teb chaws heev dua yav tas. Ua rau yus txoj kev ntseeg pab tau lwm tus. Qhov thib plaub, qhov yus raug luag tej thuam txog yus txoj kev ntseeg Yexus thiab ua tus ntseeg Yexus uas yeej yuav caum Yexus mus tiag tiag, mas yog ua rau peb xav nrhiav Vajtswv lub teb chaws heev dua li nrhiav kev nyob hauv lub ntiaj teb no ntag. Tsis tas li ntawd xwb, yus txoj kev ntseeg yuav niaj hnub tuaj pe hawm no yuav ua rau lwm leej tus xyaum tau coj mus ua lawv lub neej ntseeg tib yam nkaus. Yog tias koj yog ib tug yeej nrhiav kev ncaj ncees thiab qhia txoj kev ncaj ncees thiab niaj hnub muab Vajtswv txoj lus coj los kawm thiab xyaum ua li ntawd, lwm leej lwm tus yuav coj koj tus yam ntxwv coj mus xyaum. Ces yog li no koj yuav tau koob hmoov ntag no los yog. Ces yog li txoj kev tsim txom no, qhov kawg nkaus uas nyob rau ntawm nqe 12 no mas Tswv Yexus ntshai tsam peb tsis to taub mas nws thiaj li qhia hais tias, saib na, tsis yog nej thiaj raug tsim txom xwb, kom nej tig rov qab mus saib hais tias cov uas ua kuv tes hauj lwm cev kuv lus puag thaum lub neej qub uas nej twb tsis tau yug, es yog Vajtswv txoj lus phau qub ntawd qhia puav leej raug tsim txom tib yam nkaus li nej. Lawv yog tib haiv neeg los lawv tseem tsim txom lawv cov uas cev kuv txoj lus thiab. Kom nej yuav tsum nco ntsoov nkawd tib yam li Eliyas, Yelemis thiab Daniel lawv cov no puav leej raug tsim txom, lwm haiv neeg tsim txom los muaj, raug yus haiv neeg tsim txom los muaj, raug yus tsev neeg tsim txom los muaj lawm. Tej no kom mus saib cov ntawd los ua example, saib tej ntawd los ua tus yam ntxwv rau peb kawm, kom peb thiaj li tiv tau txoj kev txom nyem no mas peb thiaj yuav ntim tau nyob Vajtswv lub teb chaws. Qhov ntawd yog ib qho uas tseem ceeb. Yog li Tswv Yexus thiaj li txhawb cov ntseeg lub zog hais tias tej no twb muaj puag thaum ub los, tsis yog tam sim no nej raug xwb no na yog. Qhov hais tias for so they persecute, dab tsi, persecute the prophet who were before you. Cov cev Vajtswv lus ua ntej koj lawv twb raug tsim txom los lawm. Ces kuv thiaj li muab Eliyas thiab muab Daniel thiab muab cov no coj los ua kev txwv, rau qhov lawv yog cov raug tsim txom, raug coj mus nkag qhov cub hluav taws, nkag tsov lub hov, yog kom tsov tom no na yog. Tej no yog tej txhawb peb cov ntseeg lub zog xwb hais tias yog peb ua haum Vajtswv siab lawm, tsov yeej tsis tom, hluav taws yeej tsis kub no na yog. Tig rov qab mus saib tej example, Vajtswv ua tau li ntawd. Tab sis qhov nim no peb ua tsis tau lawm mas vim yog peb muaj ntau tus tib neeg nyob rau peb, muaj ntau tus tib neeg nyob rau peb lawm. Ces ib me ntsis peb yuav tog zog rau peb. Nej pom Petus los? Thaum Petus ntsia Tswv Yexus ces Petus yog tus ntseeg, ces Petus mus kiag saum nplaim dej tau ne yog puas yog? Tab sis thaum Petus pom kiag cua daj cua dub, tus tib neeg pom cua daj cua dub tuaj kiag ces Petus ntshai ces Petus tog kiag, ces hu Vajtswv tsuag tsuag xwb, ces Yexus tsuag tsuag pab kuv, yog tsis zoo li ntawd. Ces qhov nim no peb ua tsis tau mas yog peb muaj ntau tus neeg nyob rau peb. Tab sis yog peb tso tau cov tib neeg ntawd tseg, peb yuav ib tug xwb uas yog Yexus nyob rau hauv peb xwb na, es peb yog Yexus tus xwb na, peb yeej ua tau tib yam nkaus. Tswv Yexus thiaj hais tias yog nej muaj txoj kev ntseeg luaj lub noob zaub ces nej yuav tshem tsob ntoo no mus cog puag tim qab ntug los tau, nej yuav muab lub roob no tshem mus rau nram hiav txwv los tau. Ces yog li ntawd tej kev nyuaj siab hauv ntiaj teb no tsuas yog tib txoj kev ntseeg, tib txoj kev cia siab, tib txoj kev ncaj ncees thiaj li thaiv tau peb mus xwb. Ces tej no yog tej uas tau koob hmoov. Vajtswv txoj lus uas Tswv Yexus qhia no hais tias tau koob hmoov ntag. Tau koob hmoov nyob ntuj ceeb tsheej, tsis yog tau koob hmoov tam sim. Peb mas peb xav tau tam sim no xwb. Tab sis tau tam sim no tsis muaj siv tas ne yog, cia nyob saud yus mus txog yus mam mus siv. Ntev dhau lawm ntawd na, kuv twb txom nyem txaus ntawm no los. Rau qhov peb yuav tsum tau txom nyem hauv ntiaj teb no xyuas seb peb puas qualify, peb qhov qualification ntawd peb puas tiag na yog. Kuv tsis paub nej tab sis thaum kuv mus qhov muag hauj lwm company sis lawv xub xub coj kuv mus clean machine no. Yog, rau qhov yus hais tias yus txawj, yus twb kawm tag machine lawm tab sis lawv hais tias kav tsij apply. Ces thaum yus mus txog ces lawv hais tias koj lub machine no los roj dhau thiab puab nraug tej no muaj cov khib nyiab ntau dhau koj pab clean. Lawv tsis yog coj koj mus ua kiag koj qhov hauj lwm koj tau ntawd, lawv coj koj mus ntxuav lawv lub machine, cheb lawv lub machine, cheb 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 yus nkees tas li, ntxub lawv tsis ntxub li lawm. Yus twb xav tias tawm los yog tias tag kis kuv rov qab mus, yog tseem coj koj mus clean lwm lub machine ces tawm kiag tsuav txoj hauj lwm no ntag. Koj mus lawv yeej paub lawm thiab no, lawv yeej paub tias yawg no tso ntev ntshe yuav tawm thiab no ces lawv yeej, zaum no koj los ua koj qhov me tuav tso no, yus mus ib pliag ces lawv rov qab coj yus clean rau ib lub thiab. Kuv tsis paub tias nej mus seb lawv ua li ntawd xwb, tab sis thaum kuv nyuam qhuav mus pib hauj lwm ces lawv ua li ntawd lawm. Ces koj mus ua li ntawd rau lawv li tsib rau lub hlis na, ces koj xav clean lawv tsis pub koj clean lawm. Koj mus txog ces koj ncaj nraim muaj koj qhov hauj lwm, yog koj txua cov hlau ces koj ncaj nraim mus nyob ntawm koj lub machine txua hlau xwb tiag, koj tsis tau mus clean, ho muaj lwm tus tuaj clean no lawm. Tab kuv tsis paub nej seb nej mus tej zaum nej keej ces nej mus ces lawv nkag, nej nkag kiag ces mus ua kiag xwb. Tab sis kuv li kuv mus ua ces lawv ua li ntawd xwb. Cheb tsev lawm, cheb tsev los cheb ua tsi los ua tsuas koj ua siab ntev ces tau ntawd na. Yog kuv hais no ces nej yeej to taub los mas. Ok, ces koj sim xav seb peb mus Vajtswv lub teb chaws ces ib yam nkaus li ntawd tiag. Neeg nyob ntiaj teb twb txawj sim lawv tej worker li ntawd. Vajtswv xav paub hais tias koj txoj kev ntseeg qhov koj lees Yexus Khetos koj tus Tswv Cawm Seej thiab koj ua ke raus dej lawm, koj puas ua tiag tiag raws li koj cog lus tseg ntawd na? Yog koj tsis ua tiag tiag, ces qhia tau tias koj rov qab dag koj xwb, Vajtswv tsis dag koj, koj rov qab dag koj na. Vajtswv txoj lus twb hais li ntawd na yog Vajtswv tsis dag leej twg mus ua txhaum. Thaum yus poob kev txhaum los tsis txhob hais tias yog tim Vajtswv, Vajtswv tsis dag, tsis muaj leej twg dag tau Vajtswv thiab no na. Ces yog li ntawd yus rov qab dag yus xwb. Yus lees hais tias yus ua tiag tiag tab sis yus ho tsis ua ces yus rov qab dag yus, yus rau yus teeb meem xwb os. Ces yog li ntawd Vajtswv tej xov lus li ntawd, ces kuv thiaj li piav lub neej ntiaj teb rau peb sawv daws mloog, yuav tsum tiv kev txom nyem mas mus tau zoo. Vajtswv xav kom peb paub li ntawd. Ces yog li ntawd, qhov kawg nkaus no yog hais tias tus ntseeg uas yog neeg qaum ntuj lawm, nws yeej muaj yam ntxwv li tus neeg qaum ntuj, tiv tau tej kev thuam kev tsim txom no vim lawv tos yuav kev ncaj ncees. Ntiaj teb no lawv tsis muaj kev ncaj ncees, tsis muaj ib tug neeg twg yuav muab tau kev ncaj ncees rau peb, thiab yeej tsis muaj kev ncaj ncees nyob qhov twg li. Tseev nrhiav ntag. Koj yuav nyiam ua zoo rau luag mus 100 yam los ib hnub luag yeej yuav ua ib yam tsis zoo rau koj. Koj tus phooj ywg koj hlub tshaj plaws, lwm hnub tseem yog tus uas tuaj muab koj hlais caj dab thiab ntag nyob ntiaj teb no. Koj xav hais tias koj piav txoj kev zoo rau nws tag nrho, nws yeej tsis pab koj li. Ces yog li nyob ntiaj teb no, zoo thiab phem yeej sib xyaw li no, ces peb yuav tsum to taub li ntawd. Ces kev ncaj ncees tsuas yog nyob ntawm Vajtswv xwb, yog thaum peb raug plaub raug ntug raug teeb meem. Yog Vajtswv ua lawm ces yeej tsis muaj leej twg yuav txwv tau li. Yog Vajtswv pab ces yeej tsis muaj leej twg yuav ntim tau li ntag. Ces yog li ntawd kev ncaj ncees, kev cawm dim, kev zoo siab mus ib txhis yuav los ntawm Yexus tus uas twb tau cog lus tseg rau hauv no lawm. Yexus twb cog lus tseg rau hauv no lawm, hauv no yeej yog peb phau li lawm. Ces yog peb niaj hnub siv hauv no xwb ces peb yeej yuav tau tej uas Vajtswv cog lus tseg xwb. Xws li peb twb tau kawm ntau ntau qhov los lawm hais txog tus uas tau koob hmoov, xws nyob rau nqe 6 hais tias lawv muaj kev thaj yeeb. Lawv muab kev thaj yeeb rau lwm tus thiab lawv yog cov muaj kev thaj yeeb, cov no yog cov tau koob hmoov. Ua neeg muaj lub siab zoo, zoo siab txhua yam uas tau, tsis hais zoo lossis phem. Nyob rau nqe 9 no hais li ntawd, cov peacemaker no mas lawv tau qhov phem los lawv zoo siab, tau qhov zoo los lawv zoo siab. lawv paub nrhiav kev thaj yeeb between lwm leej lwm tus. Ces cov no yog cov txom koob hmoov nyob rau nqe 12 uas tas peb kawm hais tias cov ntseeg Yexus li no, lawv paub hais tias kev mus Vajtswv lub teb chaws thiab qhov Vajtswv kav lawv lub siab tau tsis yog qhov kev noj kev haus, tab sis yog coj kev ncaj ncees uas kom muaj kev haum xeeb nrog lwm tus thiab zoo siab yam uas lawv muaj lawm, thiab qhov uas Tswv Yexus yog lawv tus Tswv. Tsis yog hais tias peb yuav nrhiav noj nrhiav haus ntiaj teb no lossis kev noj kev haus thiaj zoo siab xwb. Cov neeg no paub li ntawd rau qhov nyob hauv Tshwm Sim 14 nqe 7 mas yeej hais li ntawd, For the kingdom of God is not eating and drinking. Qhov Vajtswv los kav neeg lub siab thiab qhov yuav mus ntuj ceeb tsheej nws tsis yog kev noj kev haus, eating and drinking, noj tsau haus qaug hauv ntiaj teb no tsis tau. But righteousness and peace and joy in the Holy Spirit, yog ua raws li Vajtswv lub siab, Vajtswv tus Ntsuj Plig lub siab nyiam no thiaj tau kev haum xeeb thiab thiaj li tau kev thaj yeeb nyob ntiaj teb thiab nyob Vajtswv teb chaws xwb. Qhov no yog Vajtswv tej lus, tsis yog hais tias ib tug tib neeg twg cog lus rau koj los cog lus rau kuv, tab sis Vajtswv txoj lus tso tseg li ntawd. Mas tam sim no nyob hauv ntiaj teb no mas neeg nrhiav kev noj kev haus yog yam tseem ceeb yom. Peb nyob lub nroog no khwv tsis tau noj lawm khiav mus lub nroog tod, nyob lub nroog tod khwv tsis tau noj lawm khiav mus rau lub nroog pem, ua yam no tsis tau noj lawm ua yam tod, ua yam tod tsis tau noj lawm ua yam pem. Kev haus dej haus cawv nyob hauv ntiaj teb no mas yog neeg nyiam tshaj plaws. Yog kuv tuaj txog koj vaj koj tsev kuv tsis tau dej tsis tau cawv haus mas kuv yeej tsis zoo siab li ntag. Yog koj tuaj txog tom kuv, kuv yeej tsis muab rau koj haus li thiab ntag. Neeg yeej muaj kev noj kev haus kev zoo los coj los sib pauj xwb. Ces tej no thiaj tsis yog tej uas nyob ntuj ceeb tsheej no mas. Ces kev nrhiav Vajtswv lub teb chaws tsis yog yuav nrhiav li kev nrhiav uas noj kev nrhiav haus lossis noj tsau haus qaug ntiaj teb no, tsis yog li ntawd. Peb yuav tsum tau tiv kev txhaum, tiv kev tsim txom, tiv kev thuam, tiv kev uas raug lwm leej lwm tus tsim txom yus thiab hais tsis zoo thiab hais yus plig. Mas tus no nrhiav Vajtswv tiag tiag thiaj li raug li ntawd ces nws yuav tau koob hmoov. Ces peb sawv daws sawv tsuag peb thov Vajtswv rau Vajtswv txoj lus. Vajtswv, peb ua koj tsaug, koj yog tus Tswv, koj tsim ib puas tsav yam, koj pub peb muaj tus yam ntxwv zoo li koj, koj qhia txhua yam rau peb. Kev ua neej nyob hauv ntiaj teb no peb yuav nrhiav li cas, peb yuav ua li cas peb thiaj yuav muaj kev haum xeeb, txoj kev haum xeeb ntawm peb thiab ntawm koj thiaj yuav nyob ruaj khov kho. Es koj xav kom peb qhia koj txoj moo zoo mus qhia lwm leej lwm tus txog txoj kev haum xeeb uas koj muab pub rau peb thiab ntawm koj, kom lwm leej lwm tus los nrog koj sib haum xeeb. Qhov ntawd yog txoj koob hmoov uas loj rau ntais huv tib si vim koj xav cawm lub ntiaj teb es koj thiaj xa koj tus tub los. Es yog li ntawd txoj koob hmoov no yog koj pub rau lub ntiaj teb, es lub ntiaj teb tshiab tom ntej yuav tsis muaj tsov tsis muaj rog, tsis muaj kev sib ntaus sib tua, tsis muaj kev sib txeeb noj sib txeeb haus lawm, tab sis koj yuav yog tus kav. Tej no yog tej lus koj cog tseg. Thov Vajtswv zaj hnub no peb hnov lawm yuav muaj yam pab tau peb, peb ua neeg ncaj ncees, peb ua neeg zoo, peb ua neeg txawj nrhiav kev haum xeeb uas yog peacemaker thiab peb yog cov uas nyob rau ntawm koj lub xub ntiag tiag tiag, peb nrhiav qhov righteousness uas yog koj txoj kev ncaj ncees tiag tiag, kom peb raug tsim txom los peb muaj txoj kev ntseeg thaiv peb hauv siab, peb muaj nkawm kaus rau uas yog txoj moo zoo uas yog peace rau ntawm koj. Peb yuav txog koj lub teb chaws thiab tej koj cog lus tseg yuav yog peb tug. Thov koj foom koob hmoov rau tej no, tej yam tsis zoo peb tawm no mus kom peb yuav nov qab thiab yuav nco tsis tau li lawm. Yam zoo kom yuav ua tshuaj lossis ua kuab cawm peb txoj sia. Taij thov ntawm Tswv Yexus koj lub npe zoo. Amees. Ces peb sawv daws zaum tau. Thov Vajtswv foom koob hmoov rau sawv daws thiab kom sawv daws ntsib kev noj qab nyob zoo, peb mam rov qab sib ntsib dua rau lwm zaj lossis lwm zaum. Nco ntsoov tuaj saib peb nyob rau hauv www.hmonginchrist.com, yuav muaj ntau tsav ntau yam qhia rau koj to taub. Peb mam sib ntsib dua, ua tsaug.